Di pintu masuk, Poli menawari Munir duduk di kursinya di kelas bisnis. Munir pindah ke kursi nomor 3K yang semula dipakai Poli. Bekas penerbang misionaris di Papua itu lalu pindah ke kursi premium bebas. Pesawat lalu lepas landas pada pukul 10 malam kurang 5 menit dan transit di Bandara Changi, Singapura pada pukul 00.40 waktu setempat. Polisi menduga ada udang di balik tawaran Poli bertukar kursi. Pertukaran kursi itu dicurigai justru dirancang untuk melancarkan pembunuhan.